Andoa minto akabarimore para rogoro na chirega iga kobakwani na gusabana inu nataka kwira ribageri wakira pasa mbia mono asamarandi amaya watorande ebie ncherengia na mangana watote ebitu ayaigure ebintu byo kanda tokokwana akabachinse cha edire na mangana akwani utinda itikoirorera twachirega iga gusabanya sae na nyasawe gwetera sabarandi otoro kidio movuye kanomuya otoro kiringa kyobora igwa mutuboka robuya otote ebiringa togochoro morayo muya ensege ko bwena oyo minto Fredo kengo Matiang'i na mo manyira se miake menge nona witness ate kera beto de induno morisia akaegwe bora igwe kanisa akabo mwegenu akabo mo minister monene kapisa kenye ngima na ade sirta jedu tiganya sai abantu abange keraba iruo bokubo bunobu ngo bakwe banyasai mara moja Fredo kengo Matiang'i jedu kwero Fred onye nechibe ase chioka atagete ekerogo kyo Maria nkorigia no egegia Kenya because he na kore bank and I will tell you from experience ekerogo kora World Bank omo sharo go wakanu go gweto gwe president ya Kenya mara emero ngebere aso motinyo yomo mwanyi gubori omo shara Fred ya wakanu motinyo yomo go gweto president ya Kenya mara emero ngebere lakini because anje tabando baito agateba ngo bonga inyo bonyasa ngeiro bonene ngakidenge nango botumia konya abantu baito Kenya ochirega iga Kenya ngima ya muitabire abantu bose ba muitabire abantu ba Nyamaiya na inu mwa muitabire ngoro kingonga no otoramo piamono sana egi akabere omwana oyo okirisho koriyo bwa MCA ntu ajete no yo minto Senator Kongo Mogeni senior council a wonderful one person na manyira sama tuka mange a good hearted person Okongo Mogeni akaira akatorase declaration to arwete ngo mwana oyo aevuri wagaria mumuro mwabo kusudia go leta to mwabo mariogo ne wideri atigarete na bama te baitonka yaga iga bakonyu ninyorete Senator dito go chono ne pare go choro njare ngoro ogatebange pare diche korosiwa lakini okobo mwana atara office tibatunja beto siteraba kaki ngwanja mwarenge omwana oya tabo kiritango moto soki ekyo moerio omo muroyo otenene gaiga kemosi to abanere bunge akanyoro ko na ko de tambia entanga ne yakabere na renge omo mure nchome tokanda tokabwatie para ke tenere ataker ko tabo kiaso ero goruna ko na ko pare ekerenyo akaegwa ga approve ri gwa ga ngengo tabo kere lakini ekere mwa chenjirio mo egorikipa oyo go jatama ya se binto biribia digarete e pare nya tabo ke to se tabo ke ngwanja more kama sibuna go so obisi atabo ke pare yu kama sibana yora ba yori abanda ba itabire ngo kwa baro atabo ke matangari akari mutu ekyo moerio mogweto to iri iguru Nyamira gaiga oteli iguru Nyamira nene sana nono marandi na taba gaiga nga oteli ekari igoiru ntogo kani bantu mbanda kuragera lakini ekere kuragera oteli no korara alo oteli omonto koraroro omo bagani omaete nyasa to ile biwe kane binge sana bigoto so minga toko mnyamuna mwenya bantu nyasa to ile biwe kane wetera none chingoko engoko na beko enda mwanya kerubo ende mwakeremensia ende mwanya boke etonye bituma byaye lakini ekere bwo iride kayo jiarara engoke korara mwabande asiaje ndagera enengoke konyenyu osene yego tugwa igomba take totonye nyabantu abanyamaiya ngotonya more ngota jamole bituma mo inogari muri endagera lakini moko beka magena mo beke nyomba bale kama ko beka magena nyomba sasa akaka nimbe mano